Yesu niwe Wambere. Ndakunda Yesu, naho uri mu byago aragusangayo. Yesu nahabwa icyubahiro. Ahantu hose uri, ahantu wumva umengo urazibwirijwe, ahantu wumva umengo hari ibintu bikuzitiye, hari ibintu umenga utaruherutse no kubona, ndagufitiye anuke. Yesu ari ngaha kandi yazanywe no kubonana nawe. Yesu nashimwe. Ndakuririmbira Dushishikare n'ijambo ry'Imana. Dusome mu byashuri Yohana igice ca mbere ku murongo wa 9. Yesu nahabwa icyubahiro. Ibyashuri Yohana igice ca mbere ku murongo w'9 twaza gushishikara aho ndondera cyane cyane ni ku mirongo 17 n'umunani. Uko Yohana yiyeretswe na Yesu. Jewe Yohana mwene so musangiye amarushwa n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu, nari ku kizinga Patimo cyo mu kiyaga bampora ijambo ry'Imana no gushingirira Yesu. Ku munsi w'Imana nari muri mpwemu, numva inyuma yanje ijwi rirenga nk'iry'inzamba. Dusimbe hariya ku murongo wa 17. Ndamubonye nikubita imbere y'inyundo ziwe ngugizembe, maze ashira ku kuboko kw'iburyo acambwira ngo iki? Hanyuma ngo jewe ndu wakangahe? Hanyuma kandi ndu wakangahe? Arasubira aravuga ngo kandi ndi muzima, nari narapfuye kandi raba mpora ndi muzima ibihe bitazoshira, mfise imfunguzo z'urupfu n'izikuzimu. Yesu nahabwa icyubahiro. Amajambo y'Imana tugiye kuvuga ku bushobozi bwa Yesu Kristo. Yesu afise ubushobozi, tugiye kubirabira hamwe. Niyo majambo numvise two kwibutsanya ishengero rya Gitega. Yohana Bibiliya tugira ngo yari mu kizinga ca Patimo, kandi ntiyapfuye kwijanayo, ariko Bibiliya twereka ko yari mwihamwa, yariko abantu benshi batamwumva, hanyuma batagomba n'ibyo avuga,
baca rero bahitamo kumwirukana bamuterera mu kizinga ca Patimo. Aho hantu n'ahantu habi, n'ahantu h'urucekeri h'amabuye, n'ahantu hatagira ibiti, n'ahantu hameze ni mw'ibohero ni mu gasho. Wopfa umuja mw'ibohero bakupfungirwa ahantu nk'aho. Ariko nubwo babigize hari n'iganuke ryiza. Yesu ntiyamuhevye, yaramukurikiranye, agumana nawe, aramukurikirana mu kizinga ca Patimo. Yohana ndizigira ko atarafise ivyizigiro byo kuzosubira kumva ijwi rya Yesu. Ariko igihe kigeze, Bibiliya yatweretse ngo ku munsi w'Imana ngo nari muri mpwemu. Yesu nashimwe. Ku munsi w'Imana nari muri mpwemu. Hanyuma aza yumva ijwi ataraherutse kumva, ijwi rya Yesu, ijwi ry'umwigisha wiwe. Hanyuma mu gihe ca mbere ntiyashotse amenya ko ari iry'ukuri rya Yesu, kuko yari yaramaze kwihebura no gutakaza ivyizigiro batazosubira kumva Yesu amubwiye baganira bavugana. Mugabo ndakunda Yesu, naho uri mu byago aragusangayo. Yesu nahabwa icyubahiro. Ahantu hose uri, ahantu wumva umengo urazibwirijwe, ahantu wumva umengo hari ibintu bikuzitiye, hari ibintu umenga utaruhemutse no kubona, ndagufitiye iganuke. Yesu ari ngaha kandi yazanywe no kubonana nawe. Yesu nashimwe. Yesu rero aramwiyereka, amwiyeretse sibyo gusa, ngo aza yumva ijwi. Amubonye ngo yikubita imbere y'inyundo ziwe ngupfuye, maze ashira ku kuboko kw'iburyo ati ntutinye, jewe ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo. Ni ijambo ryiza rihumuriza abari mu rugendo ruja mw'ijuru. Kwibutswa ko Yesu ari muzima, kwibutswa ko Yesu n'ubu agikora. Ndagufitiye iganuke, Yesu n'ubu arakora. No kuri uyu musozi yamye arakora, n'ubu agirakore. Bangahe bamwiteze Yesu ko akora? Yesu n'abahezagire. Kandi Yesu nawe umenga ntumubona, ari ngaha aho nyene kuri uyu musozi. N'icyatumye Gikorane gitegurirwa hano, abakozi b'Imana bararongowe, niwe yabarongowe. Hanyuma kandi nawe kubona waje uyu munsi muri iki Gikorane, Yesu aragufitiye iganuke ryiza. Yazanywe no kukubwira ngo ndi muzima. Yesu ariko arasemerera ngo ndi muzima. Mbega iryo jambo tworisubiramo ngo Yesu ni iki? Hari imbere yanjye, Yesu ni iki? Yesu ni muzima. Haleluya. Yaduhuye n'amageragezwa, yaduhuye n'intambara, iri jambo ritubera inkomezi ngo Yesu ni nde? Ni muzima. Aca aramubwira ngo ntutinye. Amaze kumushyira ku kuboko ati ntutinye, jewe ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo. Amajambo akomeye. Yesu nahabwa icyubahiro. Yesu niwe wa mbere kandi niwe herezo. Ariko arasibuka ngo ni uwa mbere, ni uwa mbere, ni uwa mbere. Murayizi? Ivuga ngo iki? Ni uwa mbere, ni uwa mbere, ni uwa mbere yampaye amahoro, ni uwa mbere. Haleluya. Ni uwa mbere.
Wambere yampaye. Yesu niwe uwambere. Nuwambere kandi nuwiherezo. Imbere yiwe ntawuriho. Imbere inyuma yiwe ntawuriho. Yesu niwe itanguriro kandi niwe iherezo. Nta bintu rero biriho twokwishimikiza mu isi ngo tuvuge ngo hari ibintu bikomeye mu isi. Yesu niwe akomeye kuko iri jambo rivuga niwe wa mbere kandi niwe wa nyuma, ni Alpha kandi ninde Omega. N'amagambo asobanura kumwe kandi avuga yuko Yesu niwe wenyine afise ijambo rya mbere. Nta wundi afise ijambo rya mbere atari Yesu. Yesu nashimwe. Nta n'ufise irya nyuma atari Yesu. Umurwayi umwe twahuriye ahantu hamwe baramubwiye bati wewe indwara yawe ntizokira, kandi twahuriye mu gihugu giteye imbere. Abaganga baramubwira bati ntuzokira, genda urindire niburi amezi 6 uzocupfa. Iryo ni ijambo ryande. Uwo ni yari vuze iyo jambo? Muganga. Yesu yari bwavuge. Hanyuma uwo mukenyezi arambwira ati maze kubwirwa ko usigaje amezi 3 ngo mve, aca arambwira ati naciye mpaguruka ngira ngo mbaze uwundi afise ijambo rya mbere. Haleluya. Aca aragenda ahantu kubonana n'Imana, arasenga iminsi 3 yisonzesheje. Ati uyu muntu afise ijambo rya mbere n'irya nyuma, niyo nandikwa nzoca nta kundi ndagomba. Yesu aramubwira ngo, kandi yamubwira ijambo nyine yabwira Yohana ngo ntutinye mwana wanje ngo kandi ndagukijije. Haleluya. Iryo jambo ryavuzwe nande? Twese hamwe. Ninde yabivuze iryo jambo? Ninde yabivuze? Mbega Yesu wo kwizera ko afise ijambo kuri iryo bikuhanze? Bangahe babyizeye? Yesu arafise ubushobozi bwo kwimura indwara, gutegeka ikintu cyose. Nari narapfuye none ndi muzima. Dusome hariya gatoya. Ni hajya nyene, ni hajya tugomba dukurikirana ijambo. Ndabereka handi tuza gusoma ariko tubanze dukurikirana iryo jambo. Hariya ngo nari narapfuye kandi mpora ndi muzima gushika ryari ibihe bitazoshira, mfise imfunguruzo z'iki z'urupfu n'iziki. Ibintu biteye ubwoba mu isi ni urupfu. Mbega nivyo gashege, urupfu rurateye iki? Elisi umunyokuru jewe yakunda kumbwira, arayakuze cyane, afite imyaka 90. Aramuzi umwungere wa kabiri wa. Hanyuma isi yose duhuye tukaramukanya, akambwira ngo mwana narabuze urupfu, nabuze ikintu cyo nkuraho nkapfa nkagenda. Ngamubwira ntewe ni umunsi gododora ngo hoti ntawamenye yuko uyinkomeze. Mbega yoca arubwira ngo karibu, nudodoresha avuga ngo karibu. Urupfu rwateye ubwoba. Ndababwire ikintu Yesu yaturaze gikomeye. Yesu nashimwe. Yaduhaye kurogorwa uruboyi rw'urupfu, aduha ububasha ku rupfu, aduha urufunguruzo zo kugura, zo kugara amagaragazwa yose twizeye Kristo yanesheje. Turafise ubushobozi bwo gutegeka no kwimura ibintu
ibintu byose b'imbere yacu. Mbega murabyizera gashingiro? Yesu narabicuwari. Yesu aravuga ngo ndafise urufunguruzo ku rupfu n'ikuzimu. Ubundi niwe yasobanuye avuga ko umuntu atarihana ibyaha ameze nk'umuntu yugarijwe ikufuri, ni ukuvuga umutima wiwe uri kwikufuri. uyu muntu atarihana ibyaha, naho uwo mubwira ibiki uyu muntu umutima w'urugaye ari kwikufuri, ariko nyine rya rindi ngira ngo ikufuri, ariko ndagufitiye iganuke. Twese Bibiliya ivuga ngo kera nta bantu twarigize, nta bantu twari. Umunsi Yesu yugurura umutima wanje nkakira agakiza, umuco w'Imana ukinjira muri jewe, naciye numva umutima wugurutse, ntanumva muri jewe amahoro menshi. Ndafise amahoro muri Kristo Yesu, ndafise umunezero muri Kristo Yesu. Ndakwifurije amahoro n'umunezero muri Kristo Yesu. Ndagomba iri jambo uritahure. Hari abantu bugarijwe, abantu banse kwihana ibyaha byabo, bagakomantaza imitima. Iriganuke ni rwawe uyu munsi, rwa muntu wasubiye inyuma, wa muntu wataye Imana. Ndiko ndasemerera, garuka, Yesu arafise urufunguruzo. Yesu arafise urufunguruzo. Usubire ugaruke mu ishengero, usubire ugaruke mu muryango w'abizera, usubire ugaruke usangire n'abera, kandi usubire ugaruke dusangire n'ivyizigiro byo kuzobaho ibihe bitazoshira. Muswahili kiri mutini Swahili avuga ngo tutaishi milele na milele. Yesu nashimwe. Nico gituma Yohana amaze kumva ayo majambo yaciye aremuka mu mageragezwa yarimo, yumva umenga n'ibintu bikorokeye hasi, ibintu bituwe hasi, ibintu bimuvuyeko, ibintu by'inkomezi zitari kuri we, ibintu by'amaganya, ibintu byo kwihebura. Ahantu wenyene yumva ijwi rya Yesu. Yesu arasubira kumubwira ati, Yohana mukunzi wanje. Yaheruka kumva iryo jwi kera, ni jewe Yesu, wa mukunzi wawe. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, Yesu nahabicubahiro. Acarumva izindi nkome zishasha, yumva arasubiye kuremerana, kandi yumva asubiye inkomezi. Burya inkomezi z'Imana zirahambaye. Iyo umuntu yari ahantu mu bugaragwa agasubira kumva izindi nkomezi zimutera kuja imbere, yumva asubiye kuja ahantu asubira kumva mpemwe yarasubiye kududubiza, akumva ubugaragwa buraheze, akumva amahoro arasubiye kugaruka, umunezero nguyu uragarutse. Kubera iki? Yesu aragomba kuvugana nawe, Yesu aragufitiye iganuke, Yesu aragomba kuremesha. Niwe afise ijambo rya mbere kandi niwe afise n'irya nyuma. Yesu arashoboye kuri ibyo bintu byawe byose. Naho urwaye indwara abaganga bakubwiye ngo nikiya, uyu mugoroba uraza kugeza Yesu. Yesu aragufitiye irindi jambo, hari irindi jambo Yesu aza kukubwira. Bibiliya tubwira ngo hariya kuvuga rya jambo ngo Yesu niwe Alfa na Omega. Natwe ishengero twumva ko ata kintu na kimwe cyo tunaniza, cyo dutuza intege zo gushishikara urugendo rwacu, kuko Yesu niwe munyabushobozi, Yesu niwe munyenkomezi, kandi niwe Yesu
yisakaje ukwera, Imana yisakaje ukwera, mwemwera akaturongorera mu kwera. Yesu niwe adushoboza, mwemwera akaturongora, amaraso ya Yesu akatwoza, ibyaha bikatuvako, imyanda ikatuvako, tukababera nk'uko Yesu nawe arugizebe aruwera. Imana Yesaya ndibuka ingene cyagihe yabona ubwiza bw'Imana yavuze ngo uwera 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 inshuro kangahe? Imana yonyene niyo yera yera yera. Imana nifise ubushobozi, nifise ububasha. Ivyo bibazo vyawe wizaniye Imana, mwataniye Yesu, Yesu arabigutura, umutwaro gutura. Mbega muravyizeye gashengero? Yesu n'abahezagiye. Ibikugoye byose, icaha cyakunaniye kwihana neza, kizanire Yesu. Yesu arashoboye. Ubushobozi bwiwe no mu maraso yiwe buraguhingura ubicare mwigisha. N'aya majambo y'Imana, Yesu arafise ubushobozi, n'Uwambere kandi n'Uwanyuma, kandi ni Alpha na Omega. Niwe wenyene afise ijambo rya nyuma. Aho hantu uri Yesu aragomba kuhagukura. Ngwino kwa Yesu bimubwire mu kanya, aho aza kukubwira ko woza uze guhaguruka umubwire Yesu, ngomba ndakugeze nanje. Mere muri mukenyezi yagejeje Yesu agakira indwara yiwe, nuko ntabahejereje yaciye asubira kuri babaganga inyuma y'amezi 3 arababwira ati